Pu tuang tingmik gayna zay guang damei Ravguangc ta reyliangmei khou daihna thuanc ku e. Kumna sei hei mi tuang kandih kabam kathuicna khou lockdown sw bam khwan sini aniu daic thaumei tuang kandih zu khou lungc bammei paan khou ruina sei hei online tuang facilities ramhmei thei, social media tuang facilities gaymei tiiloumei paan khou rui asei hei kakai kakai khou kabam kabam khou duna bam bam khwan sini mi tuang cham nkingna bammei nunc guay ta Pu tingmik tuang neihlamei tuang Father's Day greetings salammei guayna khang ti e. Kumna sei kandih kabam azuh khou Pu tuang tingmik hei observe swna bammei tuang the. Pu guay ta kadalloumei, huayneyloumei, aniu nzianloumei tuang taanv hei Pu nunc guay khang ta lana asei hei kandih kabam gay khou takeyna bammei tuang tingmik khat the. Kumna sei tuang tingmik hei meic guayna rui ravkai khou guang kariu lana Pu guay ta chakhwang champouloumei tuang taanv hei taanv bam ni gay kan e. Kummei tiki asei hei coronavirus ramhmei thei COVID-19 pandemic hei guay hei ruina aniu ta tii kabiuloumei, aniu ta tii guang tanglou makmei azuh naina bam the. Kum bam khwan sini aniu tuang ravsuai rui Pu guay khang asei hei huayneyloumei tuang tingmik sw khou twmei hei meic guayna khou kumna karian nimei tuang the. Kumna asei ai ruina sa towlou nimei tuang latdyn rui Pu rui neihla liangmei twmei tuang latdyn bangc khou, mi tuang topic bangc khou aniu meic guayna kathay nchamlou ni e. Kumna Pu ta tiineihlamei kiu akumhna tiineihla nina how? Ramhmei thei Pu ta tiineihlamei kiu tabui tei cho, what? How and what? Pu ta takumhna tiineihla nina twmei lam khou aniu meic guayna kathay nchamlou puni. Kummei tiki mi hu khou tei Pu tuang tingmik hei tabui thiak swna, tabui khou rui kahow kan tuang cho twmei duina na sa towlou khou. Kum 1908 May tarik 10, second Sunday nungc hei lu Anna Jarvis kamei rui pui ta tii karuhloumei, pui ta chambouloumei tuang tingmik, reyliangmei tuang tingmik swna phungc palou kan e. Mi tangv khou tingkum kanei tang 1910 khou Mistress Sonora Smart Dodd twmei pui hei, kamei heipui ruina Washington Spokane tuang church khou Mother's Day tuang service guang kulouna pui ta sa karuhloumei, thuanloumei, pui hei adih gay cho twmei tuang lam khou pary nkingtowlou lana hei nungc tei ruina Smart Dodd hei pui ta na kha takumhna aniu guay sa thuan bam nina cho, pu ta ni aniu thuanc kumei tuang kage nai de twmei hei kamei ruina karam lana taanv thau kahow kan tuang e. Kalam thu Smart Dodd kapui hei ngana na puatmei ganv khou rui, na bam khou rui katuang panty hei tat kan the tw sa e. Kum timei ganv khou Smart Dodd khatni kakaina gaymei ganv panguh ti hei kapuna rui ryanra lakmei kazauhna howna na karam makmei howmei ganv khou Smart Dodd ruina pui ta na thuanc ku bam nuhmei, tina champou bam nuhmei, pu swmei guay ta ni aniu tii champouloumei tuang taanv tei ta ni de na kamei ruina karam guang khwan e. Kamei rui karamloumei pang khou rui 1916 khou President Woodrow Wilson kakai rana hei pu tuang tingmik hei observe sw thau re khwan e. Mi tangv khou 1924 khou President Calvin Coolidge twmei pu ruina state khou hei observe sw ni the na kamei ruina kau palou da khwan e. Kumlana tingkum 62, 62 years karam guangmei tangv khou 1972 khou Father's Day hei kandihmei nunc guay khang establish, permanently kamei establish sw thauloumei pu hei President Richard Nixon twmei pu ruina kandihmei guay hei pu tuang tingmik ni globally sw nina the twmei hei kumna kau palou da khwan e. Kumna sei hei aniu third Sunday of June, June third Sunday khou pu tuang tingmik, pu guay ta champouloumei, huayneyloumei tuang tingmik swna aniu takeyna bammei tuang the. Kumna Bible khou zauc e thei pu twmei tuang uses, pu ta piuloumei hei kabam zat peyna khou piu e. Pu twmei hei kabam peyna khou piu tei. Aniu biological fathers, aniu tanrey paloumei, puan paloumei tanna rui aniu pu twna sa mak ge. Mi kiu, aniu tuang ancestor, to any ancestors, sai pupouc riangluai sw guang kamei tuang ganv khou tei ni aniu, hei nunc guay tei ni aniu pu twna kumna sa de. Mi tei Deuteronomy 1 tuang 11, Reymei guangc 15 tuang 11, Matthew 3 tuang 9, hei guay khou zauc e thei aniu how puni. Hei na ram na pu twmei hei tabui khou piu cho tw thei, title of respect to chiefs, rulers or priests. Amu nunc, sangmei daihmei, kaipouc swmei guay ti pu twna mi hei aniu kawna bam e. Mi tei Judges 17 tuang 10, 18 tuang 19 khou zauc e thei aniu how puni e. Hei na ram na kadai swna mi hei pu twmei apply to God. Ravguangc ti aniu pu twna kaw e. Mi kiu Exodus 4 tuang 22 khou, Israel hei ana reymei e, Ravguangc ruina kumna sa e. Kumna Deuteronomy 32 tuang 6 khou, Ravguangc hei nangniw pu e. Pu twna bammei hei aniu biological, aniu ta puan guang, puan patmei na pu twna ramhmei tuang e. Mi tiki mpeyna katuang uses, pu twna samei kabam bai baina aniu piumei how e. Kumna zaeng khou rui sa hei, believers are called God's sons. Lwmloumei nunc guay hei Ravguangc na di the, Ravguangc na mpouh alu di the. Romans 8 tuang 16, John 1 tuang 12, Matthew 6 tuang 4 khou zauc e thei, hei tei mi how puni e. Kumna zaeng khou rui na lwmloumei nunc guay na taw thu kata, they also call him fathers, apu twna lwmloumei nunc guay rui na kaw kamei tei aniu guay how e. Romans 1 tuang 7, First Corinthians 1 tuang 3, Galatians 1 tuang 4, hei khou zauc e thei pu twmei hei aniu ta nrey keiloumei, puan paloumei pu twna ramhmei, mei tei kazat mpeyna khou pu tw ni hei aniu piuna bammei how e. Kumna zaeng khou sa hei kandih tuang pu lam khou thu aniu tingkum pum hei pu tuang duty, responsibilities, tang khou godly ravchaptatmei pu, hei kummei tuang topic hei mpeyna aniu sw guang the, king king guang the Father's Day khou. Kumna sa thu, hei zaeng rui, sa ai rui na meic gayna khou salou nimei la bam thu, tingkauh tuang pu tuang zat thangc tei base na kum salou nimei tuang the. Aniu tuang topic rui na pu rui neihla liangmei twmei khou aniu guay kala tu sa patlou kan the. Kumna mi tuang text ramhmei thei, mi tuang topic khou zaumei ganv khou aniu John, Third John khou aniu how puni. Aniu meic guayna Third John tei mata kha kumna paan chamlou khou, ganv thay ai rui kalinga nzianmei Gaius, aniu luangna khou Gaia tw e, khang hymei. Kung nzianmei ramhlam guayna khou nang khang gaymei rana ariu bam khang khatni nang tuang bumaengc khou gayna bammei kumna nang pumc ni gayna bam khang ai huayney bam e. Aniu chana puna ganv sa guang a, nang nchumhmei khou lwmnuhmei khou swna bammei khatni nang nchumhmei khou lungc bammei cham tei raclou pwkhou akhang mpeyna neihla e. Verse 4 tei aniu tuang text, ana nunc rui nchumhmei khou lungc bam e twmei cham swna neihlamei khang suang baihmei neihlamei mak khe. Pu rui neihla liangmei kiu ana nunc, na swmei nunc guay rui na nchumhmei chang khou tatna bammei tei ramh mak baihmei neihla twmei mak khe tw tuang e. Kumna mi twn hei ganv thay twmei ni how puni. Kumna mi hei kalingna ai nzianmei Gaius khang hymei. Third John hei lwmloumei nunc guay khang hymei tuang de, kummei tei kadai sw mi hei personal letters Gaius khang, Gaia khang hymei tuang e, aniu guay how e. Kumna kabangc khou zauc kei thei, aniu guay rui how puni. Pu rui neihla liangmei khou tabui cho? Third John khou zauc e thei, taw sa kan the, pu rui neihla liangmei thu ravchaptatna nchumhmei khou lungcna bammei ti hei neihla liangmei the. Third John khou zauc e thei character kathumh nai e, mi khou hei Gaius nai puni, Diotrephes twmei nai e, Demetrius twmei ganv thumh hei nai e. Mi lam khou zaumei ganv khou karam gay karam si bai bai ngam e. Kummei tiki sei ai rui salou nimei Gaius tuang lam khou salou nimei thu, he has a good testimony. Kakhou sakhi gaymei, katuang baihmei tuang lwmloumei nunc guay na, Gaius hei nchumhmei chang khou Ravguangc na danpiuna tat bam e twmei tuang cham hei testimony gaymei laatow kamei tei aniu zauc nchamlou khou tuang e. Ravguangc latpiuna nchumhmei khou tat bam e twmei hei Second John padeih khou tei ni how puni. Kumna Gaius khou thuanc kulou biu ramei Christian rui nai nimei example kakhou nai e. Hei zaeng khou rui sei Gaius tuang panty khou aniu tabui cho zauc tuang the. Verse 1 khou ganv thay elders twna sa e, mi hei Greekmei tuang Bible hei parenmei guay zauc e the, presbyteros, kabah ki thu old man. Mi old man ganv thay twna samei hei hapchang tuang pum, physical age tana ramh e, pumluan tana ramh e, kummei tiki hei twna samei eyewitnesses to the life of Christ. Khrista tuang panty khou ryanramei, neihlamei katuakmei aniu khang talou kamei guay tei howlou reymei khou bumaeng tuang zat tang kamei hei ganv thaymei e. Kummei zaeng khou rui na Gaius khou kamei ganv thay ai rui kamei mi hei sa kan tuang e. Mi hei personal letters re twmei tuang proof kiu, nang khang ramh lam guayna khou pum le bumaeng gayna bam khang huayneyna bam e, nang khang tu e. Mi hei personal letters kadai swna Gaius khang bumaeng khou hapchang khou gayna bam kandiu khang Apostle Paul, John rui na mi hei hyloumei tuang chithi khat the. Kumna kamei rui huayneyloumei tuang result ka tabui cho tu the, a good report. Gaius hei gaymei tuang panty khou, nchumhmei tuang panty khou tat bam e twmei hei huayneyloumei tuang thay tei aniu guay how e. Kumna kakhou gaymei tuang cham kiu verse kathumh khou zauc e the, chana puna nunc rui cham gaymei tiguangmei ganv khou, Gaius tuang lam khou sa guangmei ganv khou neihla liangmei kiu tabui cho tu the, nchumhmei khou lwmnuhmei swna tat bammei cham hei Apostle John rui na chumei ganv khou neihla liang e tw sa e. Katuang lung gay chingkhiu, wealth, riches, education rammei tei nang tuang power, BA, MA, nang lung gay chingkhiumei lungc bam e twmei tuang cham ta kamei chu ni mak ge. Kummei tiki nchumhmei khou Ravguangc ta thayna lungmei tuang panty khou Gaius na tat bam e twmei chumei ganv khou Apostle John kakhang hei ram, mi tuang lat ram makna baihmei neihla datmei mak khe tw sa e. Hei tei kumna Pu Ravguangc rui na sa e, aniu lwmloumei nunc guay ti hei nang nchumhmei chang khou gaymei tuang panty khou lungcna bam e twmei chumei ganv khou hei tei khang chuang neihla datmei mak khe tw tuang e. Kumna John rui na neihla liangmei hei ana, verse padeih khou tei ana nunc rui nchumhmei khou lungc bam e twmei cham chumei ganv khou hei tei khang chuang ai neihla dat mak khe, baihmei khou neihla dat mak khe. Pu Ravguangc rui na aniu rui nchumhmei gaymei tuang chang khou tatna bammei ganv khou kamei rui neihla liang puni e. Kumna ti thu sa e hei aniu Gaius rui nchumhmei khou tatna John ta, Apostle John ta tii neihlalou bammei kum, kandih tuang pu ta, ramhmei thei Pu Ravguangc ta aniu tii neihlalou bam tei. Nzianmei nunc, Pu Ravguangc ta tii neihlalouna tii pialou nimei thu ramh baihmei khat si mak ge. Kummei tiki kalatdanv piuna nchumhmei panty khou lungmei hei na de. Hei zaeng rui asei question latthan daihmei meic guayna khou thanlou nimei hei khat nai e. Kandihmei guay hei Ravguangc latpiuna nchumhmei panty khou lungc bam de cho? Twmei hei question daihmei the. Gaius tuang panty khou kumna nchumhmei chang khou tatna bam de. Pu rui pialou nuhmei tuang taanv khou tatna tana bam de twmei hei aniu khou latthan daihmei the. Asei khou kandih, asei aniu kandih khou patna bammei mpeyna asei hei how e. Mi hei zaumei ganv khou maansei guay ta tii ntunlou khang, nchumhmei tuang chang khou tii tatlou khang, Gaius tuang panty kumna ravchaptatmei, nchumhmei khou tatmei panty khou lungc kaniw khang asei kandih khou patna bammei tuang thow duak guay hei patna bammei tuang e twmei kumna ai thu laalou e. Kumna, is COVID-19 Ravguangc tuang rest de, Ravguangc tuang lungpuam de? Nang sa rui mi COVID-19 coronavirus patna bammei hei Ravguangc tuang lungpuam e twna sa e. Nguay, kazat khat thangc sa the nchumh bam nuh e. Kummei tiki ai rui salou ning tu no, Ravguangc lungpuam ramh e. Kummei tiki mi hei Ravguangc rui aniu ta nzianna kawna bammei tuang de. Kalam thu Ravguangc tuang lungpuam e tei thu, Old Testament ganv khou aniu zaumei ganv khou, Noah ganv khou, maansei nunc guay ruina Ravguangc mei zauc khou nchumh makmei tuang panty khou lungc tina, Ravguangc tuang lungpuam keylouna mi tuang mbaanv kandih hei dui rui thum ngam kan e. Genesis 2 tuang 1 rui pa kei ti how puni. Hei na ram makna Lot ganv khou Sodom le Gomorrah tei ni tingkauh thangc rui meipu pat keyna mi tuang mbaanv kandih hei kau mut chut swlou kan e. Genesis 19 tuang 23 le 25 khou zauc the. Ai rui samei thu, Ravguangc tuang lungpuam khwan ni the, asei COVID-19 hei ni aniu meic guayna ta mi tuang mbaanv kandih hei Noah ganv khou kum, Lot ganv khou kum tii mut chut swlou ni tuang e ti tuang e. Kummei tiki ai salou nimei, mi hei Ravguangc lungpuam ram mak ge. Tiki mi hei, it is God's altar call to the world. Mbaanv kapwm lam lungc bammei guayna ti hei Ravguangc rui aniu ta kawlou bammei tuang ganv khwan e, masaklou e. Kalam thu mi tuang mbaanv kandih hei Noah ganv khou kum, Lot ganv khou kum, Ravguangc khou rui duna tat bam the. Duna tat bammei nunc guay ti hei kakhou rui na duna tat mak khang kaw guanglou dat khang patna bammei tuang e. Thowkumhmei rui na backslide swna bammei, thei hanmei tuang panty lungcna bammei nunc guay ti hei lunghlaicna kakhou han guang dat kaniw khang Ravguangc tuang ngamv ta how lana, kata thayna lungc dat kaniw khang mi hei kawlou bammei tuang e. Kumna nchumhmei chang khou zay guanglou dat lana Gaius tuang panty khou kum, ravchaptatmei nchumhmei tuang chang khou tat dat kaniw khang, asei mi tuang coronavirus, ramei tei COVID-19 pandemic patna bammei hei, hei e, ai salou ni e. Quarantine centre khou bam peyna aniu how e, kadai swna Ukhrul, Senapati, mi khou zaumei khang khou peyna mei khang mei lung kabiu e. Zauclou lana Ravguangc khou na ranv bam khang, tuanc ranvna bam khang nai e, akhang ning patlou e. Kalam thu, pupouc ganv khou rey nungc mphan gaymei ta rang bangc khou kailuangc tii guang makna lou bammei kumna sei hei, jungle khou, nung khou, hut samlou louna, kailou louna sw lana bam bammei guay tei aniu how e. Hei nunc guay hei kaniw lungning bak lana Ravguangc khou tuanc guang puni tiki ganv sa thu, drugs tu lana, zauh zang lana, quarantine centre khou zauh phungc guang lana, peyna len len bammei cham sw e. Heikummei nunc guay khang thu sei Ravguangc rui nzianna kawlou bam sini, kakhang chance mak khe, kakhang mei sansimei sw puni e. Kum zaeng mak sei patna bammei hei Ravguangc rui nang ta tii ntunlou khang, rania Ravguangc tuang lungpuam ram e, Ravguangc rui nzianna nang ta kasiamh ntunlou khang tii pat bam tuang e. Aniu guay rui ntan gui khat kala khang kiu, ntan mbungmei nkuan kitmei ti hei, ai rui alungpuammei ti thu riam kasi rui ndat ganv puni. Mei mi tuang ntan ti hei kasiamh ntun lana riam ting dat lana kasiamhloumei tei, ai rui nzianpui zaeng khou rui, lanimei zaeng khou rui ndat ganv ni mak khou rui kasiamhlou tuang e. Hei tei kumna sei coronavirus ni meic guayna ta kasiamh ntunlou khang, gaymei tuang chang khou zaylou dat khang tii patna bammei tuang e tei kum salou ni e. Reyliangmei khou Ravguangc tuang altar call the, kaneimei khou rui na to humble the superpower countries. Asei mi tuang mbaanv kandih khou ai pumtan the, ningting the, atuang countries na sindui silan gay liang the ni, army khou, army tuang pumtan khou gay liang the, USA kummei, China, Japan, Italy. Hei niw guay hei kauna bammei kang the. Kummei tiki kaniw ramh sw ngam mak sei lak lak aniu thei kamei how e. Prime Minister of Italy rui na sapa kamei tuang surrender sw kamei tuang lakang tei peyna alung khang laa towmei nai e. Our country is gone, twna sa e. Infectious disease is killing us. All possible reliefs on earth is over. Hear our look at the sky. Mei rui kum sa kan e. Aniu control sw nimei lam thu sw kan the, aniu khou rui tat kan the, aniu ngam mak khe. Nang chalamei tuang rik ni aniu guay tu swluai guang the. Mi tuang mbaanv kandih khou aniu ngampui kam taanv the, taw thu aniu ngam dat mak khe twna kamei rui tingkauh thangc zauc ku lana Ravguangc khou surrender swlou kan e. Kalam thumei tei tabui zaeng khou kamei sw tuang, kamei ngammei lungc khou katuang pumtan rui kasiam the ti ramh khatna sini kamei sw ngam mak khe. Zaeng nei thumh khou gaanv 1992 hei thei e, within 3 days. Hei tang ki within 1 day, zaeng nei khatna khou 5986 new cases of coronavirus. Mi hei Italy khou patmei ganv khou atuang ningting pumtan sendui selan, super power country seina bammei hei ngam mak ding the, Ravguangc nang khou de twna lunghlaicna Ravguangc khou surrender sw kan e. Hei khang tw rui sei hei coronavirus hei guang bam tuang e twmei ai kum sa towlou ni e. Sam 99 tuang 6 le 7 khou zauc e thei, katuang selan khou lwmlou bammei, katuang lungcgay khou daihriu sw bammei, nunc tei kapu kachai tana sini kalou ngam mak e. Sei kachang changna ni guay how e, mi tuang baanv kani patna bammei guay hei Ravguangc rui ramh ma, kang khatna rui sini aniu kalou ngam mak e. Doctors, nurse, medical department, medicine tuang lam khou heimei nunc guay tei ni, Ravguangc rui na nangniw tuang ngam rui ramh e, atuang control bangc khou de hei guay tei ni. Doctors, nurses, medicines are in God's control. Doctor azuh thei kan the, kaniw pu lam khou thaymei de, nurse azuh thei kan e. Ravguangc rui ramh ma, nang tabui tuang sw bam sini ngam mak ge, Ravguangc tuang pumtan ngam lialouna sei maansei nunc guay ta Gaius kumna nchumhmei tuang panty khou lungc dat kandiu khang, ravchaptatmei tuang panty khou lungc dat kandiu khang asei hei mi hei aniu ta kawlou bammei tuang de twna ai kum salou nimei tuang the. Nzianmei nunc, aniu Gaius kum nchumhmei khou tat khang aniu meic guayna ta sei kawna bam e. Kummei zaeng khou rui na sei hei Pu Ravguangc tuang chwnmei khou aniu talou khou tui thu kalat piumei hei na de. Pu tuang tingmik Father's Day pari thei aniu guay rui na gift gaymei tii khang, branded puat tii khang ni, branded shop, shopping mall gay gaymei khou tat e. Dimapur khou sa the, for example, dukan gay gaymei pey nai. Heikummei khou tei aniu puat hei phu lana, tabui tuang puat tii khou cho twna aniu guay phu lana karam e. Kummei tiki nang phu bammei, aniu rui gift gaymei tii khang phu bammei tei thu warranty naimei puat de, neih khat twmei tei karan kei kasi dat kani de. Kummei tiki pu tuang tingmik khou gayliangmei tuang the best gift within, the best gift is within you. Nang khou gayliangmei tuang kaipat thu dukan deidaihmei khou nang phuna branded tuang puat phu bam mak sini nang khou nai e tw sa e. Mi kiu tabui cho tw thei, obedience and walking in truth. Latpiumei le nchumhmei khou tatmei. Gaius na kapu rui chwnmei khou, latpiuna nchumhmei khou tat kamei tei, hei tei kumna aniu tuang kaipat hei na sei pu tuang tingmik khou now swmei, na swmei nunc guay rui pu tuang latdanv bangc khou, pu tuang latpiu lana nchumhmei chang khou aniu tatna lung khou nai e. Aniu lwmloumei nunc guay rui na tingkauh tuang pu kalatdanv piuna nchumhmei khou Gaius kum aniu lwm khang kage nai the. Aniu now khat na khat sw lana sa e, pu tuang latpiuna bam dei, pu ta tiineihlaalou bam dei, tiineihlaa khou tei thu nchumhmei chang khou tatna kalatdanv piumei na de tw tuang the. Kandih kaipat gaymei azuh ni nang tii bammei tei gay de, hei tei si e twna sa mak ge. Kummei tei hei tei khang suang thu latpiumei, Ravguangc latpiumei hei Ravguangc khang neihla liangmei, pu rui neihla liangmei khou tabui cho tw thei latpiumei e tw sa e. Reymei Samuel 15 tuang 22 khou, latpiumei rui khangmei suang gay e, lauziu tha khangmei suang latpiumei rui gay e. Mi hei Ravguangc tuang lat the. Kum zaeng khou sa e, kandih tuang pu bam pu, tingkauh tuang pu bam pu, latpiumei, nchumhmei chang khou tatmei twmei rui na pu ta tiineihlaalou puni, tiipianlou puni, mi hei rui pu neihla liangmei the. Pu rui neihla liangmei khou thu nchumhmei tuang chang khou tat latpiumei Gaius tuang panty khou kumna, ravchaptatmei tuang panty khou lungc lana nchumhmei khou tatmei ganv khou, pu, tingkauh tuang bammei pu rui na ai hei khang suang neihla datmei gaymei mak khe. Pu rui na aniu guay ta pianlou tuang panty khou lungc khou thu, nchumhmei chang khou tat lana Ravguangc latdanv piumei na di the. Asei mi tuang kumhmei tuang ganv khou, kabam baih baihna bam khwan sini, mi tuang Ravguangc tuang gaychamv swloumei kathuic khou Ravguangc rui suaihiamlouna, kalatdanv piumei, nchumhmei khou tatmei, tingkauh tuang pu khatni kandih tuang pu ta aniu tiineihlaalou thaymei swna lungc guang khou twmei meic guayna khou kumna dina kariakmei tuang the. Swloumei guay khou Ravguangc rui suaihiam bumei tiiloumei sw kani tho. Amen.